Mi in ves svet ve, kdo je okupator bil. Kdo z uničenjem vseh Slovencev je grozil. Res so mile komunajzerska izmišljotina. Zdaj pa naj bila bi prava, nova zgodovina. Okupator, okrutni fašisti in krvavi nacisti, tu bili so le mehko blagi turisti, ki jih varovali pred brezbožnimi banditi, partizani, so njih zapriseženi hlapci v imenu Boga domobrani. Če njih in ustašov, ter četnikov bi ne bilo, Hitlerju na Balkanu bi šlo bolj trdo. Moral bi vsaj 10-krat več Wehrmachta imeti in zgodovina bi morala drugače peti. Pišite to vašo slavno, smradno zgodovino, ves svet pa ve, partizani so osvobodili domovino. Za nami je spet bogata sezona, polna zadoščenj, tudi naporna. A vendar smo prepričani, da smo tudi letos bili kos našemu poslanstvu. A nocoj je končno čas, da s pesmijo in spomini počastimo 100-letnico rojstva pobudnika in ustanovitelja našega zbora, glasbenika in pedagoga, zadenega Slovenca, prepričanega komunista, partizana in neutrudnega zagovornika miru med narodi, tovariša Oskarja Kjudra. Če bi bilo življenje Oskarja Kjudra pesem, bi tam nosila dva naslova. Nagljo puške smo zgrabili in ustaljenje Primorske, ker pesem in glasba sta ga spremljali skozi vse življenje. Ko se je kot mladi primorski fant v izgnanstvu pridružil prekomorskim brigadam in se nato boril v Drvarju. Ko je spremljal zbor jugoslovanske armade sreč po Kosovu, po vsej Evropi, ko je svojo evidensko paličico vihtel pred orkestrom Miramar in povsod osvajal priznanja. Ali, ko je doma v rojstnem Lonjerju zagrabil za frajtonarcev in zaigral venček starih višč. Tudi pri dirigiranju našega zbora je vsak njegov zamah vlival predvsem energijo, ki je z odra nas in poslušalce prenesla v hosto,
v tiste težke čase. To je bila prva in največja šola v življenju, je nekoč povedal v intervjuju. Borili smo se, ker smo želeli boljši jutrišnji dan. Skrb Titovih partizanov ni bila samo osamosvojitev izpod nacifašizma, ampak dvigniti življenje ljudi na dostojno raven. In tudi glasba je bila sredstvo na poti do tega novega dostojanstva. Mlade orkestraše in starejše pevce je učil o globokem pomenu glasbe. Spodbujal nas je, naj vadimo svoj inštrument ali pesem vsaj 10 minut na dan. In očetovsko popravljal napake. Nikoli zle besede, samo bodrilne in spoštljive do vseh nas. Novost našega zbora je bila v tem, da nismo samo peli in nismo peli samo partizanske pesmi. Naš zbor se je tovariš Oskar zamislil kot partizanski kolektiv z orkestrom in recitacijami ne samo na partizansko, temveč tudi na širšo, socialno in revolucionarno tematiko. Vsak koncertni program je moral biti zaključena enota in osvoboditi pesmi vseh narodov, ki so se borili za svobodo in enakopravnost. Saj so bili ideali bratstva, enotnosti in sožitja v njem globoko zasidrani, kot dediščina težkih vojnih in povojnih let. In še vedno ohranimo partizanske revolucionarne pesmi. Prenašamo to kulturno zakladnico na nove rodove in s tem ohranjamo spomin na tiste zgodovinske dogodke, ki so že tako daleč za nami, a vendar preveč sodobni, da se jih v šoli žal ne uspemo še učiti. A conclusione di un'altra stagione impegnativa, ma ricca di concerti e soddisfazioni per il nostro coro, è giunto il momento di ricordare nel centenario della nascita il compagno Oskar Kjuder, partigiano, comunista, musicista, ideatore e fondatore del coro partigiano Vinko Tomašić. Deportato appena 17enne nei battaglioni speciali, si unì sull'altra sponda dell'Adriatico all'esercito di liberazione jugoslavo di Tito, visse momenti duri in battaglia, ma si fece anche portatore della cultura musicale partigiana, accompagnando con la sua inseparabile fisarmonica il coro dell'armata jugoslava Srečko Kosovel nelle sue tournée in giro per l'Europa. Instancabile insegnante di violino e direttore d'orchestra, trasmise il suo amore per la musica al nostro coro. E ogni concerto era un'edizione di storia, la storia di lotte di liberazione di popoli europei, lotte per il lavoro e la dignità sociale, storia di rivoluzioni. Questa sera rendiamo omaggio al musicista, ma anche all'uomo che ha lottato tutta la vita per la dignità della persona e dei popoli, difensore della convivenza civile tra italiani e sloveni. E lo facciamo con le nostre canzoni, alcune proposte nell'arrangiamento originale del compagno Oskar e con alcuni frammenti del documentario che gli è stato dedicato da Pino Rudes nel 2019, che ringraziamo sin d'ora per aver permesso la proiezione di quest'opera, nella quale scopriremo la grande umanità e lo spessore storico di un personaggio del secolo scorso, ma ancora vivo e presente nel nostro oggi. Dovolite mi, da prisrčno pozdravim med nami hčerki tovariša Oskarja in njegovo življenjsko družico, tovarišico Milko. Hvala, da ste lahko z nami. Un caloroso benvenuto va alla famiglia del compagno Oskar, la moglie e le figlie. Tudi letos so se proslave na Pikli so deležili prijatelji iz Vilobe, ki so se že podali na povratno pot, a hvaležni smo jim, ker z nami ohranjajo spomin na naše fante, noben širijo poznavanje zgodovine naših krajev. Anche quest'anno hanno partecipato alla commemorazione di 5 fucilati i nostri amici, i fanti di Villorba. Non sono in sala perché sono già sulla strada del ritorno, ma li vogliamo ringraziare per quanto hanno fatto e per il rispetto che dimostrano per la nostra storia. In seveda, dobrodošli vsi, ki ste si nocoj vzeli čas, da se z nami poklonite tovarišu Oskarju Kjudru. A nome del coro do un caloroso benvenuto anche a tutti voi che avete voluto ricordare la figura di questo grande uomo.
Njegovo življenjsko pot in lik je v verze strnil tovariš Aldo Rupel, Scala, in naj bo to posvetilo uvod v ta posebni večer. Il compagno Aldo Rupel, Scala, anche storico dirigente degli scout laici sloveni, Rotmo Tregavala, è riuscito a racchiudere la vita e l'opera del maestro Chiuder nei versi che ora andrò a leggere per introdurre questa serata speciale. Začel si že učiti med gostim vejevjem, povezal si pesem z upornim življenjem. Zastava trobojno zvezdo v spomin. Umrl je človek, postal njegov sin. Zdaj ti kot zbor nam pjesmo zaori, slediti bodo slovenski vsi zbori. Bo pesem domela o primorskem stajenju, željah in napredku ljudi hrepenenju. Od širnih tam step do Reggio Emilije, visokih še Andov do španske Sevilje. In tu je še Trst, ter Kras z Bazovico, Trbiš, Benečija, Posoče z Gorico. Ubežniki nismo več, niti znanci, stopinjam za tvojim sledijo znanci. Maestro, nas učil si, kaj je za nos, iz njega zrasel v nas trden ponos. Navdušil si žene, prepričal nas fante. Harmonikar Venček, naš komandante. Hej, mladci, prišel je čas. Hej, borci, poglejmo zdaj si v obraz in pokažimo, če kaj poguma je v nas. Ko treba braniti je brate trpeče, tiranem zadavje skleče. O, bratje, nikdar vas ne zapustimo, naj še tako buka vihar, nekaj jezin mine v te skalne pečine. Za vas je zadnja kaplja krvi, če treba življenje. Za vas ne štejte prečute noči, da z nami boste nekoč stopili skozi trpljenje v svobodo pojoč. Hej, mladci, na juriš, na plan in bo videl tiran, kako zna braniti svoj dom in svoj rod, partizan. Ho 26 anni e amo la vita. Ho goduto di essa ogni attimo, ogni più piccolo istante. Amo l'umanità, amo i bambini, amo la natura, il nostro Carso, i nostri monti e il mare. E proprio perché amo tutto ciò che mi circonda,
offro senza alcun rimpianto la mia vita per il partito, per il futuro, per l'abolizione della servitù, per la cessazione dello sfruttamento dell'uomo da parte dell'uomo. Pinko Tomasić. Nosil bom rdečo zvezdo in z oblaku zrn v oči. Pederokraka je vsa rdeča, vojni kazala nam pot življenja. Rdeča kri jo je premila, a ostala je rdeča večna. Mir se je prelival skozi njene krake. Zvezda, gledam te in zdi se mi neminljiva. Vodila si nas v gozdove, v bojih, smrti in življenju. Pod tvojimi krili bil je narod varen in z njim bom tudi jaz. Nosil bom rdečo zvezdo, nosil za svobodne dni.
no vesel. In bom pozdravil še enkrat naravo in svet. Saj ne bo nič hudega. Vse bo minilo v hipu. In zemlja, ki sem jo vedno ljubil, me bo sprejela. In jaz bom njen del. Jutri bo sonce in kras bo čudovit. Pinko Tomažič. Una madre a Gaza non dorme, ascolta il buio, ne controlla i margini, filtra i suoni uno ad uno per scegliere una storia che le si addica, per cullare i suoi bambini. E dopo che tutti si sono addormentati, si erge come uno scudo di fronte alla morte. Una madre a Gaza non piange, raccoglie la paura, la rabbia e le preghiere nei suoi polmoni e attende
che finisca il rombo degli aerei, per liberare il respiro. Una madre a Gaza non è come tutte le madri. Fa il pane con il sale fresco dei suoi occhi e nutre la patria con i suoi figli.
drago in neskončno blizu. Tako bližino tvojo v sebi slutim, da sem naslonil na rešetko svoj obraz. Morda te zadnji hip še kje ugledam, še preden v veži trd korak začutim, ki bo pohodil sanje in presekal čas. Nocoj sem draga mehek obroščena sveča in v sebi tuj, kot da več nisem jaz. Joj, kmalu me bo strl groze glas in sprijela mi do vseh mrtvih trupel gneča. Nocoj se moja duša s tabo pogovarja, spokojno, saj sem vse dojel do dna. Ob svitu bo poljubil mesto, tebe, tla in mojo kri bo škropila zarja. In sikanje svinčenk gremo na vrh. Neznam nas preletava srh. Še en korak, glej morje, da bi zgrabil ga z roko. Modrina, kamor nese nam oko. Na robu noga obstoji. Ta mrtev partizan leži. Lice belo obrača v prst, za njim bleši se v soncu trst.
e non chiamateci eroi. Nessuna di noi, nessuno di loro era pronto per questo. Avremmo volentieri continuato la nostra vita di sempre. La contadina, il bracciante, l'operaio, la maestra, la mamma, il papà. Ma non ci è stato permesso, perché ero slovena, ebrea o zingara, perché ero comunista, perché ero sindacalista. Annichiliti, cancellati, imprigionati, morti. Diventare partigiani era il modo per continuare a essere vivi. Прийшли з ширнega света все прикоморці, приганівці, єтніки, сужні тує слави. Прийшли все прикоморя, через пущаву й планяве, да би били народні землі njeni борці, летальці, топничай, юрічні пешаки, танкісти, інженерці, вещі помощаки,
ste skozi ovire in skozi mreže spon hiteli, da združeni z brati bi skupni dom hoteli.